tous. Alors aujourd'hui on va se retrouver sur mon véhicule, donc c'est une Laguna, une phase 2, 1,8 litre 16V. Donc au sujet de la vidéo, donc ça va être sur un bruit au freinage. En fait quand je freine au tout début, j'entends un grincement et à la fin, bon, de toute façon je vous incrusterai le bruit que j'entends. Donc là ce qu'on va faire, c'est qu'on va donc démonter les roues avant. Parce qu'en fait là-dessus c'est derrière c'est des tambours et à l'avant c'est des disques et j'entends fort les disques à l'avant. J'entends fort le bruit à l'avant. Donc on va démonter donc les deux roues. Je vais montrer qu'un côté, de toute façon le côté c'est exactement le même. Donc pour commencer il faut mettre vous mettez le frein à main, vous mettez une vitesse. Idéalement tourner la roue dans le sens dans ce sens là et pareil de l'autre côté pour la roue plus vers l'extérieur pour pouvoir avoir plus de facilité d'accès et surtout voir un peu mieux. Parce que des fois c'est pas facile à voir, il suffit qu'il fasse un peu sombre dans l'intérieur de la roue, on voit pas grand chose. Donc on va commencer. Donc sur Renault il faut une clé spéciale. Vous enlevez le cache écrou. Et par la suite, donc ça dépend. Soit vous êtes équipé d'une déboulonneuse, par exemple de type Parkside, Ryobi, il y a plein de marques. Hein. Faire ça à une main, c'est pas simple. Voilà. Donc, soit vous utilisez une déboulonneuse, donc là vous mettez la batterie en dessous et puis c'est parti. Ou soit vous le faites à la main avec une barre et des douilles. Donc si vous faites à la barre, bah, d'abord il faut enlever. Donc il faut d'abord au moins desserrer les 4 écrous et puis après vous levez votre voiture. Sinon, si pas, vous embêtez pas, vous avez directement la déboulonneuse. Donc on se retrouve après. Donc je vais vous montrer comment on lève le véhicule, on le met en sécurité. Après ces techniques là, c'est pas valable que sur ma voiture, hein, c'est valable sur énormément de voitures. Donc voilà, donc à tout de suite. Donc voici la clé pour enlever le cache-écrou. Donc il y avait Opel je crois qui utilisait ce même système. Et donc si vous n'avez pas la clé, vous pouvez utiliser une pince à long bec. Alors je vous le conseille pas trop parce que ça force pas mal sur la pince. Et si vous avez une pince fragile ou qui n'est pas de bonne qualité, je pense qu'elle peut casser. Donc dans le pire des cas, si vous l'avez pas, bah, vous pouvez utiliser ça. Et aussi après c'est que vérifiez aussi que si vous n'avez pas des écrans anti-vol. Souvent les voitures ont des écrans anti-vol, alors on ne prête pas forcément attention. Et donc faites attention si vous en avez un de les retrouver, parce que si vous en avez pas, bah, malheureusement vous ne pouvez pas enlever votre roue. Donc voilà, donc c'est très simple, bah, vous prenez votre clé, compliqué. Donc souvent c'est serré fort, ça arrive des fois que c'est serré fort. Hop, puis il va se partir, vous serrez. Donc voilà. Donc de toute façon je vais tout vous montrer par la suite. Donc pour lever mon véhicule c'est très simple, vous prenez votre cric et puis vous le mettez sur le feuilleur de bas de caisse. Donc sur Renault ou peut-être d'autres marques, des fois c'est possible qu'au niveau des points de levage, vous avez un petit triangle à ce niveau là, sur le bas de caisse. Donc voilà, vous soulevez tout simplement le véhicule à ce niveau là, et pour la chandelle, vous la placez sur le berceau, un élément dur. Et évitez par exemple la caisse en elle-même parce que vous pouvez risquer de passer à travers si vous fortement endommager la caisse si le cric venait à lâcher tout simplement. Donc voilà, pour trouver les informations pour lever le véhicule, c'est très simple, vous allez dans votre livret de bord ou dans la revue technique ou même des fois sur internet pour voir les emplacements de levage. Des fois alors ça peut être sur la feuillure, des fois c'est des tampons qui sont sur la caisse, ça peut être, voilà, ça peut être à divers endroits. Donc renseignez-vous bien. Donc voici mon système de freinage de mon véhicule. Donc en fait on va démonter alors là, on va démonter la chape, c'est cette pièce là. On va démonter l'étrier, les deux plaquettes qui sont à l'intérieur. Et c'est tout, pas besoin de démonter plus. Donc ce que vous pouvez faire en premier, c'est voir s'il n'y a pas pas de rayures mais de crevasse, de creux dans le disque, en fait, le disque soit marqué. Ça peut être synonyme qu'il y aurait un caillou ou un corps étranger qui serait logé entre la plaquette, je sais pas si on verra peut-être mieux là, en fait entre la plaquette et le disque. Voilà. Donc alors aussi quand vous enlevez l'étrier, ne le laissez surtout pas pendre
car vous allez abîmer votre flexible. En fait, soit vous venez le loger à ce niveau-là, ou soit vous l'attachez avec un colson quelque part, je sais pas, à l'amortisseur quelque part. Vous pouvez essayer de le caler là derrière. Surtout éviter, parce qu'en fait vous allez tirer dessus, ça va tirer, ça va l'abîmer. Donc ce qu'on va commencer en premier, c'est à enlever les colonnettes. Ah oui aussi, il vous faudra de la graisse cuivrée. Alors il faudra aussi, ça serait bien, c'est de poncer et en mettre là sur le disque, la surface du disque en fait. Parce que si vous voulez, votre roue, ça peut arriver des fois qu'elle soit presque entre guillemets soudée au disque et vous avez beaucoup de mal à l'enlever. Donc pour faciliter, pour faciliter le démontage de la roue, vous pouvez mettre un peu, je dis bien de graisse cuivrée, un peu d'en mettre 3 tonnes. Et comme ça évitera que ça colle en fait. Si vous voulez en fait avec l'oxydation, bah, ça entre guillemets ça se soude et vous avez beaucoup de mal des fois à l'enlever. Surtout sur les jantes tôle contre les jantes tôle tout simple. Ça c'est vraiment le plus dur à enlever quand c'est bien rouillé, c'est soudé littéralement. Donc voilà, donc on va commencer par enlever l'étrier, par la suite les plaquettes et la chape. On peut le faire le nettoyage chape encore sur le disque, encore sur la fusée, mais ça va être chiant et vous risquez d'abîmer votre disque. Donc voilà, donc pour enlever les colonnettes, surtout, je sais pas si on peut vraiment placer les colonnettes, plutôt les vis de colonnettes. Donc vous avez deux types de tubes que vous utilisez, donc soit une clé plate, soit une clé cliquée. Donc moi je serais pour vous, pour éviter d'abîmer le cliquet, de forcer au début parce que souvent c'est très bien serré avec du frein à filet. De toute façon vous le voyez, regardez. Là, ce qui est en bleu c'est du frein à filet, du low-cheat, vous appelez ça comme vous voulez. Donc comme ils en mettent souvent, c'est très dur à enlever, au début. Donc au début vous pouvez forcer avec la clé plate, ça risque rien. Et après vous finissez au petit cliquet, au gros cliquet. Si vous forcez avec le cliquet, vous risquez d'abîmer le système à l'intérieur. Les petites dents qui sont à l'intérieur, vous risquez de les casser. Ah, pas tout de suite, mais à force. Donc ça peut arriver. Si vous n'avez pas de chance, ça peut casser tout de suite. Donc, et aussi pour enlever par exemple, quand c'est très bien serré, ce que vous pouvez faire en fait, c'est la clé plate. Donc là c'est une clé plate de 13. Vous utilisez une autre clé plate que vous mettez comme ceci et hop, et vous desserrez ou vous serrez, c'est comme vous voulez. Et en fait comme ça vous allez avoir beaucoup plus de force. Bon là c'est pour desserrer, et dans serrer c'est l'autre sens, c'est pareil, vous inversez juste le sens et puis pouf, vous serrez comme ça. Et en fait en faisant ça vous augmentez votre force. Donc voilà. Après vous verrez, ça sera tout simple, donc il faudra juste tenir cette partie là et en fait vous faites pivoter l'autre partie. Voilà. Et vous enlevez tout simplement les vis. Bon, désolé si c'est pas très clair, j'essaie de réfléchir. Alors, le problème c'est qu'il faut réfléchir en même temps, faire aller ses bras, regarder la caméra si c'est pas trop indigeste, pour éviter de les secouer la caméra dans tous les sens pour que vous ayez le mal de mer. Donc c'est la première vidéo que j'ai faite depuis. Vous verrez sur ma chaîne, j'ai des autres vidéos, elles sont très vieilles et très mal faites. Donc voilà, donc là c'est les premières vidéos, on va dire, un peu mieux. Bref. Donc là, vous foncez dessus, vous tirez. Bon, s'il vient pas, si votre étrier vient pas facilement, vous pouvez utiliser un tournevis plat pour l'aider à sortir. Donc prenez un gros, parce que c'est quand même des bonnes pièces assez lourdes pour éviter de péter le tournevis. Et aussi, donc, et à la limite, si le piston est un peu trop repoussé, vous prenez dans la plaquette contre le piston. Alors surtout, si vous remplacez les disques et les plaquettes, vous pouvez y aller entre les deux, on s'en fout. Mais si vous changez que les plaquettes et pas le disque, si vous faites ça, vous pouvez abîmer le disque. Donc à la limite, vous pouvez, comme moi je change rien, c'est juste pour le freinage, juste pour éviter d'avoir du bruit au freinage. Vous prenez, alors je sais pas si vous arrivez à voir correctement, derrière le ressort, c'est un ressort, ouais. Et vous prenez entre les deux, entre en fait le dos de la plaquette et le piston, et en fait vous le repoussez. Bon, faut le faire quand tout ça est serré, parce que sinon vous allez abîmer l'ensemble. Et voilà, vous pouvez aider à la limite si ça bloque un peu de repousser le piston, ça peut aider. Alors, voilà, mes plaquettes sont enlevées, donc en fait ce que je vous disais de l'autre côté, c'est en fait de vous prendre entre là où on voit bien la marque du piston, et vous prenez en fait avec votre tournevis juste derrière. Et hop, et vous repoussez, comme ça vous n'abîmez ni la plaquette ni le piston. Là surtout c'est pas appuyer la plaquette et le disque. Donc voilà, donc là on a enlevé la première partie, donc on a enlevé les plaquettes.
voilà, je vous dis, vous prenez votre étrier, vous le mettez là comme ça, ou vous pouvez le mettre, l'attacher où vous voulez, avec un extenseur, un Colson. Vous pouvez essayer de le mettre là, c'est comme vous voulez. Donc voilà, donc là on a fait la première partie, donc la deuxième partie consiste à enlever ces deux vis là, souvent c'est du 18. En fait c'est ce qui tient la chape sur la fusée. Comme ça, parce que je vous dis en fait, si on la laisse, le problème c'est que pour aller nettoyer, le râter, passer à la brosse métallique et tout ça, ça va pas être efficace, cette zone là elle va pas être nettoyée, il n'y a que celle-là qui va aller, on va dire celle-là qui va être nettoyée, et on risque de taper contre le disque. Donc dans le doute, pour que ce soit plus efficace, on enlève ça. Donc là pareil, c'est comme les roues, vous avez deux solutions, soit vous utilisez la déboulonneuse, soit la grande barre qui se situe ici. Voilà. Donc c'est au choix, hein, chacun fait avec ses moyens. Donc voilà, donc on fait sauter juste ça. Donc conseil desserrer, comme c'est pareil, c'est très bien serré, souvent c'est 110-130 Newton. Vous les desserrez, vous les débloquez en haut et au-dessus, en haut et en bas plutôt. Et comme ça après vous les finissez au cliquet. Parce que si vous en enlevez une en bas par exemple, ou celle du haut vous la débloquez et vous l'enlevez complètement et que l'autre faut l'enlever, le problème c'est qu'en fait après la chape elle va pas arrêter de bouger dans tous les sens. Donc pour que ce soit plus simple, vous faites comme ça. Et aussi tous les coups de serrage seront, je vous ferai un arrêt sur image, je l'incrusterai je sais pas quand dans la vidéo, bon, au moment de la fin au serrage. Comme ça il y aura tous les coups de serrage, par exemple contrôler le voile du disque, l'épaisseur du disque, l'épaisseur des plaquettes pareil. Donc pour contrôler les plaquettes, bon pour un contrôle visuel, sinon vous le contrôlez au palmer ou au pied à coulisse, ça dépend l'accès qu'on a. Donc voilà, après vous pouvez contrôler aussi, par exemple là j'ai regardé, c'est qu'il n'y ait pas de cailloux ou d'impuretés qui viennent se loger dans la plaquette. Donc on peut voir que les plaquettes elles sont encore correctes. Bon elles sont pas neuves mais bon elles sont encore correctes, je veux dire, elles peuvent encore faire des kilomètres. En plus c'est les plaquettes avant, donc c'est souvent celles qui s'usent le plus. Donc oui bon elles sont plus neuves, elles sont pas neuves mais elles sont encore propres, donc ça va. Après idéalement voilà, faut les mesurer, vous les contrôler au palmer. Donc vous voulez contrôler au palmer ou au pied à coulisse. Voilà. Le 10 par contre, le voile ça se fait, je ne me trompe pas, avec un comparateur. Donc en fait vous venez le fixer sur la partie métallique. En fait avec une petite pointe il va mesurer en gros les oscillations du disque, le voile du disque on appelle ça. Et en fait vous avez une cote, voilà, vous avez une tolérance à respecter. Donc de toute façon je vous mettrai toutes les infos, les coupes de serrage, tout sera mis en capture d'écran. Donc je vais enlever ça et puis je vous reprends tout de suite après. Donc voilà, donc la chape est enlevée. Donc aussi quand vous utilisez une déboulonneuse électrique ou pneumatique, utilisez toujours des douilles renforcées. En fait ces douilles souvent elles sont de couleur noire. Et en fait elles sont adaptées aux déboulonneuses parce qu'en fait les déboulonneuses créent des à-coups. Et en fait avec le temps, si vous utilisez des douilles classiques comme ça, des douilles à cliquer, ce qui va se passer c'est qu'elles vont se fissurer, elles vont se casser. Donc pour éviter de les casser, utilisez toujours des douilles renforcées aux déboulonneuses, soit électriques ou pneumatiques. Ça évite d'exploser toutes vos douilles. Après si vous utilisez des outils non pneumatiques, par exemple comme je vous ai montré la clé, cette clé là, cette barre, soit la barre ou le cliquet ou ce soit, là on s'en fout, vous pouvez utiliser des douilles comme ceci, des douilles classiques. Mais si vous utilisez des douilles si vous utilisez une déboulonneuse, utilisez toujours des douilles renforcées. Donc voilà, donc là on a enlevé l'ensemble. Donc ça consiste, alors ce qui va se passer c'est qu'on va nettoyer la chape. Donc en fait on va nettoyer les emplacements où se posent les plaquettes. Donc, par exemple on peut très bien les voir à ce niveau là. En fait les plaquettes viennent comme ceci. Je sais pas si on va voir correctement dans la caméra. Donc une main c'est vraiment pas ça. Alors tic, on va mettre ça comme ça. Donc par exemple la plaquette vient se poser comme ceci. Donc vous voyez, donc en fait on va nettoyer la zone et on va graisser la zone qui est en contact avec la chape et la plaquette. En fait je vous explique, quand vous freinez en fait l'ensemble du système de freinage, donc étrier, chape et la plaquette en fait bouge entre guillemets. Donc en fait si vous voulez, si vous ne graissez pas et vous ne nettoyez pas, si vous faites juste, vous prenez les anciennes plaquettes, vous les enlevez, vous en mettez des nouvelles, ce qui va se passer c'est qu'en fait il y a une genre de cote qui se crée et en fait elle va se figer à un endroit la plaquette, et ce qui peut arriver c'est qu'elle s'use, mais en fait elle se place de coin
Et en fait, par exemple, cette partie-là, elle s'use plus rapidement que cette partie-là parce qu'en fait, c'est la première en contact. Et si vous voulez, ça peut voilà, se mettre biais, c'est pas, vous assurez pas un bon freinage et vos plaquettes. Donc voilà, après c'est pas compliqué, vous prenez votre lime et après vous venez gratter donc cette surface, donc bien sûr de ce côté-là et de ce côté-là. Donc voilà, vous alternez donc hop, la lime, le tournevis, un petit coup de nettoyant frein, un petit coup de brosse. Puis voilà. Donc l'idéal c'est de rattraper vraiment, d'enlever toutes les impuretés. Et comme ça par la suite on viendra y mettre de la graisse un petit peu sur ces surfaces là, là bah, de toute façon des 4 côtés. Et donc voilà, donc vous faites ça les deux côtés, de toute façon c'est pas compliqué. Et aussi mettre de la graisse, c'est important aussi, voilà, ça peut aussi réduire le bruit. Les bruits que moi j'ai au freinage, ça peut être possible. Donc ça peut être de deux manières, soit c'est un élément qui vient frotter contre le système de freinage, soit c'est une impureté qui vient se loger dans la plaquette et entre le disque, ou soit tout simplement c'est un manque de graisse qui peut créer ce genre de bruit. Voilà. Donc je vous reprends tout de suite après, et je vais faire un nettoyage et je vous reprends pour le graissage des emplacements. Alors donc pour la graisse que je vais utiliser, bon, c'est de la graisse Bardal, après bon, il y a plein de marques. En fait c'est de la graisse cuivrée. Donc voilà, utilisation de moins 40 à plus de 1100 degrés. Donc c'est le top parce que si vous utilisez de la graisse normale, elle ne tiendra pas avec la chaleur. Donc là c'est vraiment étudié pour. Pour les plaquettes, je les ai nettoyées. Après bon, dans le doute c'est des éléments de freinage et de sécurité. Si vous avez un doute, vous les remplacez. Donc là j'ai bien nettoyé voilà, l'endroit où on a été, merci. Là, à ce niveau-là, pour où ça va appuyer, la portée, voilà. La portée. Donc voilà, je nettoie un peu l'état général de la plaquette, je l'ai bien inspecté. Donc je fais pareil sur les deux plaquettes. Par contre, je répète, voilà, tout élément de sécurité, si on a un doute, on le remplace. Donc après, j'ai nettoyé aussi les emplacements pour, pour les appuis des plaquettes. Donc voilà, tout est rempli, tout est neuf, tout est nettoyé. Et donc voilà, donc maintenant on va passer au graissage. Aurait aussi, oui, une dernière chose, nettoyer, comme je vous avais expliqué, l'emplacement où appuie la jante. Donc pour ça, on passe un petit coup de brosse en fer. Et pour ce type de brosse en fer, ça vaut rien du tout. Ça vaut quelques euros. Ça marche pas bien. Donc vous passez un petit coup de brosse en fer ou de papier ou ce que vous voulez. Hop, un petit coup de nettoyant frein, comme ça c'est bien propre. Et après on va en mettre un petit peu à ce niveau-là et à ce niveau-là. Pour qu'au moins, quand on met la jante et qu'on l'enlève, il y a plus la jante ne colle plus et ce soit difficile à enlever. Parce que quand vous êtes sur le bord de la route et par exemple votre trou est crevé, vous la remplacez, c'est pas à ce moment-là que ça doit bloquer. Donc c'est pour faciliter. Donc voilà, donc bah, on va prendre, de toute façon c'est simple, hein, vous prenez de la graisse, vous prenez un gant parce que bon, pour s'en mettre plein les mains, c'est dégueulasse. Donc hop, prenez votre graisse et puis bah, vous allez doucement. Bon, par contre, il faut aller doucement, hein, faut pas trop en appliquer. Bon, là j'étais un peu grossier, mais faut en appliquer, voilà. Vous en appliquez tout le tour, vous en appliquez là, là, partout. Et puis pareil sur les éléments de freinage, donc vous en mettez à ce niveau-là et un tout petit peu là, si vous arrivez à voir, à ce niveau-là, sur la portée ou sur les plaquettes. Donc voilà, donc moi je vous reprends après pour le couple de serrage. Donc là j'ai effectué le deuxième côté, là je suis en train de le finir. Et je vous avais pas montré, c'est ça. Donc voilà, donc en fait quand c'est mis, voilà, ça ressemble à ça. Donc, la graisse cuivrée, voilà, vous en mettez pas trop non plus, ça sert à rien. Faut juste en mettre correctement, faites attention voilà, que ça coule pas sur les côtés. Faut pas aller sur le disque et le plaquette. Donc voilà, donc vous en mettez là aux quatre coins et vous serez tranquille avec ça. Donc voilà, remonter ça donne ça. Donc voilà, donc je vous dis, vous mettez de la graisse là. Donc par contre, on va pas trop en mettre non plus. Là j'en ai mis, bon j'ai peut-être essuyé un petit peu là à ce niveau-là parce que j'ai peut-être un peu trop mis. Et voilà, et donc vous en mettez, vous voyez, on est là, là, bon voilà, en quatre coins. Donc vous remettez, vous remontez tout dans le sens inverse. Vérifiez bien que le flexible n'est pas tourné ou ni mal mis. Aussi, quand vous allez démarrer la voiture, avant de bouger la voiture, pompez bien les freins pour que la piston vienne bien en contact avec la plaquette. Pour être sûr que vous n'avez pas d'effet pas de freinage. Donc pour le serrage, je vais vous incruster les coupes de serrage, la page que j'ai sur ma revue technique. Donc on va utiliser deux clés, une petite c'est pour les colonnettes et pour la chape, les vis de chape
Et la roue, on va utiliser la grande clé dynamométrique. Donc voilà, donc voilà, l'intervention là, elle est terminée. Donc tu sers ta roue à 120 newtons à la clédine. Après, vous pouvez oublier de pomper la pédale de frein et faire un essai. Normalement, c'est bon. Donc, de toute façon, je vous referai une vidéo voir après si le bruit a bien disparu. Là, j'ai fait ce côté-là, j'ai fait l'autre côté. Et aussi, quand tu remets ta roue, oublie pas, par exemple, quand tu remets ta roue et t'es là, t'as mis tes deux bras, tu tiens la roue et tout, c'est galère. Tu mets ta douille comme ça avec ton goujon. Comme ça, hop, tu prends. Et hop, sans problème, pouf, tu viens le mettre. Tu viens le serrer. Donc voilà, donc je vous reprends, de toute façon je vous referai une vidéo après pour le test. Donc là on va tester le freinage, voir si ça a fonctionné ou pas. C'était efficace ce qu'on a fait. Bon top, ça fonctionne. Voilà, bon, c'est nickel. Donc voilà, la vidéo touche à sa fin. Donc moi je suis content, moi ça a fonctionné. Donc prochainement je vais vous faire le... Alors j'ai pas mal de vidéos sur cette voiture, j'ai pas mal de rush et de photos de cette voiture. Donc c'est pour préciser, alors c'est une Laguna Alley 16V, c'est une phase 2, elle est de 2000, c'est la toute dernière produite. Et et je vais vous faire donc, j'avais fait la distribution, la pompe à eau, tout ça. Je vais voir si j'ai assez de rush et de photos pour essayer de faire une vidéo claire et lisible. Après, j'ai d'autres voitures, je vous les montrerai plus tard. Et donc là-dessus, prochainement, je vais vous montrer l'installation des enceintes à l'arrière, donc qui se situent juste derrière les appuis-têtes. On voit le petit grillage à côté de la petite custode. Après le kit éclaté, donc tweeter et woofer, le caisson, l'ampli et le câblage, le passage des fils. Donc je pense que ça va arriver prochainement. Voilà, après peut-être des baguettes latérales, bon, il y a plein d'autres petites modifications que je vais pouvoir faire là-dessus, donc je vais vous faire en vidéo. Après, si vous avez des pièces détachées ou même des voitures entières à vendre, ou des produits dérivés qui touchent près ou de loin, ouais, Renault, mais surtout sur la Laguna 1, parce que j'aimerais bien acheter des pièces. Donc je recherche tout, un intérieur cuir, comme celui-là. Donc celui-là, il est complètement électrique. Pas comme ça, bon, ça le bouton il fait un peu la tronche, je vous montrerai comment le réparer. Par exemple les inserts en bois, la sacoche porte-costume, le GPS, enfin bref, toutes les options un peu rares. Donc si vous avez ça, vous pouvez me contacter. Donc voilà, donc je vous dis à la prochaine. Si vous avez aimé, vous pouvez mettre un like. Si vous aimez ce type de vidéo, vous pouvez vous abonner et activer la petite cloche de notification, comme ça dès que je sortirai une nouvelle vidéo, vous serez tout de suite averti. Et voilà, et donc si vous avez des questions, des remarques ou des choses comme ça, ou des trucs pour améliorer la chaîne ou les vidéos, et vous pouvez les poster en commentaire ou en MP. Voilà, c'est comme vous voulez. Bon je vous souhaite, donc je vous dis à la prochaine, allez, à plus.